Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑха тӗрӗслев органӗсем мӗнле хакланине паян ведомствӑсен хушшинчи комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ тӗрӗслев органӗсене ӗҫ йӗркине улӑштарма сӗнчӗ, явап тыттарнинчен ытла асӑрхаттарма ыйтрӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин бизнес ӗҫне чарса тӑракан чӑрмавсене пӗтерме хушать. Пирӗн тӗллев – ҫынсене ӗҫлеме майсем туса парасси, вӗсем пирӗн республикӑна аталантарччӑр, бюджета налук тӳлеччӗр, терӗ Михаил Игнатьев. Сӑмах май, пӗлтӗр вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен тӗрӗслевӗсем 20% чакнӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашне хӑш-пӗр ялпа хулари урамсенче ҫутӑ ҫителӗксӗррине пӗрре мар пӗлтернӗ. Ларура вырӑнти бюджетсенче укҫа ҫителӗксӗррине шута илме сӗнчӗҫ. Кӑҫал пушар тухнӑ тӗслӗхсем ӳснине те палӑртрӗҫ. 400 пушарта 51 ҫын вилнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Евгений Анисимов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Молдова парламенчӗн депутачӗсемпе Игорь Дадонпа тата Андрей Нигуцӑпа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура Михаил Игнатьев Чӑваш Енпе Молдави хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетессипе ӗҫлеме хатӗр пулнине каларӗ. Пирӗн халӑхсем хушшинче пӗрпеклӗхсем сахал мар. Чӑваш Енри предприятисем Молдавине ҫум курӑка пӗтермелли им-ҫампа тивӗҫтереҫҫӗ. Пирӗн патран вара трактор пайӗсем илсе каяҫҫӗ. Социаллӑ тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене татса парассипе те пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлеме пултарассине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре удмурт делегацийӗ те пулчӗ. Вӗсем Шупашкар районӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки йышӑну алӑ пусрӗҫ. Пирӗн Шупашкар районӗпе Удмурт Республикинчи Завьялов районӗнчи муниципалитет пӗрлешӗвӗн ертӳҫисем тӗл пулса тӗрлӗ ыйтусем сӳтсе яврӗҫ. Тӗллевӗ пӗр-пӗрин опычӗпе паллаштарасси пулчӗ. Вырӑнти самоуправлени аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене тӗплӗнрех пӑхса тухасси пирки калаҫу пырать. Вӗсен ыйтӑвӗсене тӗплӗнрех влаҫ умне тӑратса, халӑх умне вӗсен ыйтӑвӗсене тӑратса пӗрле татса пырасси. Паллах ӗнтӗ, пирӗн коллегӑсен питӗ нумай ҫитӗнӳсем, вӗсем Россия Федераци шайӗнче, вӗсене яланах канашлусенче палӑртаҫҫӗ. Пирӗн Общероссийский конгресс муниципальных образований яланах вӗсен ӗҫне палӑртса хӑварать. Виҫӗ ҫул ӗнтӗ эпир пӗр-пӗринпе хутшӑнатпӑр. Хамӑр делегаци те вӗсем патӗнче пулчӗ. Халь вӗсем пирӗн пата делегаципе килчӗҫ. Пирӗн питӗ нумай пӗрле сӳтсе явмалли ыйтусем. Делегаци пуҫлӑхӗ, район пуҫлӑхӗ Андрей Владимирович Конешин каларӗ ӗнтӗ, хула, тӗп хула ҫумӗнчи районсен вӗсен пӗр пек ыйтусем пур. Пӗринчен пире ҫӑмӑлрах ыйтусем татса памашкӑн, мӗншӗн тесен эпир хула ҫумӗнче ҫывӑхрарах. Тепринчен йывӑрлӑхсем те питӗ нумай. Кун шутне, кусен шутне илме ӗнтӗ илмелле. Паллах, хула ҫывӑхӗнче питӗ дачӑсем тетпӗр вырнаҫнӑ. Вӗсем тем нумай-нумай шут вӗсен. Вӗсем район района килеҫҫӗ. Анчах та вӗсем ӗҫленӗ хыҫҫӑн нумай ӗнтӗ мусор та юлать, тата ытти ҫулсем те. Ҫуллахи вӑхӑтра питӗ шыв ыйтӑвӗ нумай татса памалли тӑрать. Шыв ҫитмест. Спорт енчен, культура енчен аталанас ыйтусене пӑхса тухатпӑр. Ҫавра сӗтеле районти администраци пуҫлӑхӗсем, район собрани депутачӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура ял хуҫалӑха аталантарас, ыйтусене пӑхса тухнӑ ҫӗре халӑха явӑҫтарас, влаҫ тытӑмне йӗркелес тата ыттине те сӳтсе яврӗҫ. Паянхи ҫак ӗнтӗ килӗшӳ вӑл пӗр ҫуллӑх мар, ик ҫуллӑх мар, эпир шутлатпӑр, шанатпӑр нумай ҫул хушши пӗр ҫемек пӗр-пӗрин патне ҫӳресе пӗр-пӗрин опытне пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшса ӗҫлесе пырӑпӑр тесе калас. Паянхи килӗшӳ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑннех пулмаллах. Икӗ регион пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тата усӑллӑ информаципе ылмашӑнса ӗҫлеме майсем туса парать. Ҫак килӗшӳ икӗ республикӑшӑн та тухӑҫлӑ пулма тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансен йышӗ Чӑваш Енре 45 пин ытла. Унта 150 пин ытла ҫын вӑй хурать. Ҫулталӑкри укҫа ҫаврӑнӑшӗ 250 миллиард тенкӗпе танлашать. Паян усламҫӑсене уяв ячӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Демидовсем, Морозовсем, Третьяковсем, Ехрем хуҫасем, Таланцевсем. Раҫҫей, Чӑваш Ен экономика кун-ҫулне ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлнӑ усламҫӑсем. Вӗсен ӗҫӗсем пирки паян та манмаҫҫӗ. Хальхи йышши усламҫӑсем хушшинче те историе кӗрсе юлакансем пулаҫҫех паллах. Ӗҫлӗ климата лайӑхлатасси, предпринимательсене пулӑшса пырасси Чӑваш Ен патшалӑх политикин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Пӗлтӗр 7000 яхӑн пӗчӗк тата вӑтам предприятине тӗрлӗ енлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗ панӑ. Патшалӑх политикин ырӑ витӗмне пула пӗчӗк тата вӑтам предприятисем туса кӑларакан продукци тӳпи палӑрмаллах пысӑкланчӗ. Хисеплӗ предпринимательсем, Чӑваш Ен экономика тытӑмӗн ҫирӗплӗхне малалла та ӳстерме пулӑшса парасса эпӗ сирӗн шанса тӑратӑп. Суту-илӳ, апатлану, строительство, электротехника, транспорт тытӑмӗнче ӗҫлекен усламҫӑсем республикӑра хӑйсен вырӑнне тупнӑ ӗнтӗ. Акӑ Инесса Алексеева иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчех бизнес уҫма хал ҫитернӗ. Тӑтӑшах ыйтаҫҫӗ бизнесра хӗрарӑма йывӑр мар-и тесе. Эпӗ каласшӑн ҫавӑн пек. Бизнесра хӗрарӑм е арҫын пулнинчен вӑл килмест, вӑл пурне те йывӑр пулма пултарать. Ҫавӑнпа та анчах та пире, хӗрарӑмсем эпир ҫемҫе кӑмӑллӑрах, хамӑра бизнесра хӗрарӑмсем эпир яваплӑрах туяппӑр тесе каласшӑн. Хамӑра пурнӑҫра ӗненмелле, хамӑр вӑя тӗрӗслемелле. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантаракансене патшалӑх та пулӑшать. Вӗсем валли кӑҫал 400 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Евгений Анисимов, Республика. Паян республикӑра «Справедливая Россия» партин конгресӗ иртрӗ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак фракцин депутачӗпе Анатолий Аксаковпа тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗн ҫумӗпе Николай Левичевпа тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев Анатолий Аксаковпа Николай Левичева паян Раҫҫейре предпринимательлӗх кунӗ пулнӑ май ҫак тытӑм мӗнле аталанни пирки каласа пачӗ. Чӑваш Енре юлашки вӑхӑтра ҫӗнӗ производствӑсем хута каяҫҫӗ. Ытти ҫӗршыв ҫыннисем предприятисем уҫаҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхри пуҫаруллӑ ҫынсем кредит илсе е конкурса хутшӑнса хӑйсен ӗҫне пуҫараҫҫӗ. Санкцисем ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма май параҫҫӗ. Ҫак темӑна инвестици климатне улӑштарассипе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче тӑсрӗҫ. Республикӑна юлашки ҫулсенче 5 ют ҫӗршыв компанийӗ кӗнине палӑртрӗҫ. 2020 ҫул тӗлне республикӑра 100 ытла инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртмелле. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 130 миллиард тенкӗ. Юлашки ҫулсенче республикӑна ют ҫӗршывсенчен инвесторсем килни ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерет. Тӗслӗхрен, ҫак кунсенче ВТБ 24 банкӑн сервис центрӗ уҫӑлнӑ май 1200 ытла вырӑн пулӗ. Пӗтӗмӗшле вара банк тытӑмӗнче кредитсен шучӗ ӳсет. Ку енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче улттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Кивҫенсем предпринимательсем хушшинче те, уйрӑм ҫынсем хушшинче те ҫакнӑ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин халӗ Чӑваш Республикин брендне тӑвассипе ӗҫленине палӑртрӗ. Ӑна Шупашкарти экономика форумӗнче пахалӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Гаврилов, Андрей Шоклев. Инҫе ҫул ҫӳреве тухакансем вӑхӑта перекетлеме час-часах самолетпа вӗҫме кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсем валли Шупашкартан ҫӗнӗ рейссем уҫӑлаҫҫӗ. Калӑпӑр, тӗп хуларан Санкт-Петербурга вӗҫме пулать. Хӑрушсӑрлӑх, хӑвӑртлӑх, хӑтлӑх. Ҫак енсене тӗпе хурса пассажирсем тӗрлӗ транспорт ҫине билет туянаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен акӑ Шупашкартан Анталие вӗҫме пулӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 2-мӗшӗнчен Руслайн авиакомпани те хӑйӗн ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерме пуҫлать. Шупашкар аэропортӗнчен Питӗр хулинчи Пулковӑна вӗҫме сӗнет вӑл. Самолета 50 ҫын вырнаҫать. Юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗччен ҫак авиарейссене эрнере 3 хутчен пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ытларикун, кӗҫнерникун, вырсарникун. Пӗр сехет те вунӑ минутра Шупашкартан Питӗр хулине е каялла ҫитме пулать. Чӑваш Енрен ҫавӑн пекех Мускава, Самарӑна, Ӗпхӗве кайма пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ЮТэйр компани кунсерен вырсарникунсӑр пуҫне Мускава Внуково аэропортне рейс уҫать. Ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен тунтикунпа шӑматкунсерен Симферополе ҫитме пулать. Ҫак маршрута федераци бюджетӗнчен саплаштаракан рейссен шутне кӗртнӗ. Ҫут тӗнчене вӗсем пиртен урӑхларах кураҫҫӗ. Ӑна туйӑм шайӗнче йышӑнаҫҫӗ, анчах ҫакӑ илемлӗ фильмсем курма та чӑрмантармасть. Картинӑна вӗсем тепӗр чухне сыввисенчен те танрах хаклаҫҫӗ. Паян республикӑри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗ «Мы из будущего» фильма курма йыхравларӗ. Эпир пуласлӑхран кинофильма курма Шупашкар, Муркаш, Вӑрнар районӗсенчен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен пурӗ 60 ытла ҫын килнӗ. Тифлокомментариллӗ фильмра геройсем калаҫман вӑхӑтра куҫ курманнисене экран ҫинче мӗн пулса иртнине, геройсем мӗн тӑхӑннине диктор каласа парать, хӑйсене мӗнле тытнине ӑнлантарать, тавралӑха сӑнлать. Чӑваш Енре куҫ курманнисен обществин хастарӗсем сусӑрсем валли кун йышши мероприятисем час-часах ирттереҫҫӗ. Ырлӑх шевли проектпа килӗшӳллӗн йӗркеленӗ ӑна. Шупашкарта вот мӗнле мероприятисем пулаҫҫӗ, эпир хамӑр патри, хамӑр районти куҫ курман инвалидсене Шупашкара час-часах илсе килме тӑрӑшатпӑр май пур таран. Тӗрлӗрен мероприятисене хутшӑнатпӑр. Паян та вот ҫак кино пулать тесе каланӑран хамӑр ҫынсемпе шӑнкӑравласа калаҫрӑмӑр. Камӑн килме май пуррисене ӗнтӗ илсе килтӗмӗр. Паян эпир халь 15-ӗн килтӗмӗр. Тифлокомментариллӗ кинофильмсем сусӑр ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне хӑпартма, тавракурӑмне аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗрлехи мероприятисем сусӑрсене ҫын хушшине тухма, ҫӗнӗ туссем тупма майсем туса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Икӗ халӑх, икӗ чӗлхе. Ҫармӑссемпе чӑвашсен туслӑхне ҫирӗплетсе Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт шкулӗпе Мари Элти Пистерле шкулӗн ачисемпе вӗрентекенӗсем 58-мӗш хут туслӑх кӑвайчӗн уявне пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫур ӗмӗр ытла икӗ наци ҫамрӑкӗсем туслӑх кӑвайтне чӗртеҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче ҫак уҫланкӑна икӗ республикӑри пӗрер шкултан ҫеҫ 500-600 пионер, ҫывӑхра пурӑнакан ял халӑхӗ килнӗ. Пӗр-пӗрне ҫулталӑк хушшинче палӑрнӑ самантсем ҫинчен рапортланӑ. Плакатсемпе, транспарантсемпе, шарсемпе, кӑвакарчӑнсем касса кӑларса колоннӑсене капӑрлатса утнӑ. Ҫак йӑла паян та манӑҫман. Уява киличчен шкул ачисем чылай малтан хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Кашни ир ачасемпе речевкӑн репетицине тунӑ. Ҫармӑҫ ачисене эпир чечек лартмалли горшок подарить турӑмӑр. Ҫармӑҫсенчен пирӗн юлташсем пур. Эпӗ паян уявра флаг ҫӗкленӗ ҫӗрте пулса, ҫавӑ маншӑн питӗ чыслӑ пулчӗ. Туслӑх кӑвайчӗ тавра тӑрса пурте юрӑ юрлаҫҫӗ. Кашни ҫул ачасем ҫӗнӗ туссем тупаҫҫӗ. Малтанхи ҫулсенче чылайӑшӗ пӗр-пӗрин патне ҫыру ҫӳретнӗ. Халӗ вара интернет урлӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫак уява пуҫтарӑннипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем. Вӗрентекенӗсем акӑ пӗр-пӗрин опытне ӑша хываҫҫӗ. Пушкӑрт шкулӗ кӑҫал 150 ҫул тултарчӗ. Ҫармӑссем ҫак уява та килнӗ. Ҫармӑҫсемпе ӗлӗк-авалтанах туслӑ-юлташлӑ пурӑнатпӑр. Туслӑ-юлташлӑ пурӑнни вӑл пирӗн ҫемьесенче те паллӑ. Чӑваш каччисем ҫармӑҫ хӗрӗсене качча илнӗ, ҫармӑҫ каччисем чӑваш хӗрӗсене авланнӑ. Манӑн асанне те ҫармӑҫ. Ҫавӑнпа та ҫакӑ туслӑ-юлташлӑ пурнӑҫу пирӗн малалла тӑсӑлса пырать. Ҫак туслӑх ачасене пултарулӑха аталантарма та пулӑшать. Пӗрисем чаплӑрах ташлаҫҫӗ-юрлаҫҫӗ, теприсем тумӗпе палӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Спорт ӑмӑртӑвӗсем малтанхи ҫулсенче уйрӑмах йышлӑ тата мӑнаҫлӑ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫак йӑлана вӗсем ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Ыран ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Ҫавна май республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Тӗп пулӑмсем Шупашкарта Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 14 сехетре пуҫланӗҫ. Унти программа пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн Юрий Филиппов режиссер каласа парӗ. Эфира тӗплӗ калаҫу тухӗ. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.